na mate yomoga ka William Nyakundi korwa ase kinyorogia bikenene nyabikomu kegotoka se wodi ya Kiabonyoru bunge ya Borabwe county ya Nyamira nigo yesokire nabo igogosaba oboene magayo mwana obo aselieta Joyce Mosomi oyoba kagoitwa nomobero yegotoka ase chaime ya sensemo ya kura imeye bunge ya West Mugrango kolengana ne amateyo nigo mwana obo akageire goiterwa ase kerabu ekemo nabo igokorendwa ase chinsebenchio kurende nigo basabire obokonyi kurwa saba Samaria baya ilyo kubasira komoenia omwanchobo ekererero bakora obobali bwoboberoyo irinde komanya ekikeirerete eragosiria obugima bwaye muri kito Steven Nyarikie Mbunde norobotiorwo sasaba mubasorero kereto ikae kenyoro ya bikenene ensemo ya nyabikomu hewodi ya Kiabonyoru hebunge ya Borabwime ya Nyamira nigo tukuomerana na makondo iga nigo mochango hobetetense woko changira Joyce Mosomi oyu hoitetwe hasenjere tamanyekaini asensemo ya kura ange umutinyo yo muetire Samaria Griffin Ocharo omayo nchiri agano muchigo William Nyatundo oyore yanko yane ogenda guchinya gitari gukora postmortem yo mwana usirete oitere tuga ali ese bakoroka kura atogite chaime angentire on 29th yo mutinyo yo nabachite gaiga akabera matuka atatu kerabera matuka ya atatu aganta imama nkonye chibesa 50 nchikugura mafuta nya komutu kamwa kena namwa kabwati ni transport namwa akega samwa changa kire simianta imama tari mafuta na chikuwe inje na chire na ikire kena yewe ikire mbia rende igakwanga ina tungu cha kwa lengo cha konsile marangete aya kantaya yangu cha kutanti mamosi yali mwana anataka viki tachie tiajiche ngako ya changa kire simi na nyere cho yo ongoseire na muchu atiribira nyanyerere lakini okore kyosoiro rali ngana ne family ne yamate nigo bakweranga Joyce Mosomi nigo asogete gochiam ase homosacha hobwate bucher na wines and spirit oyo konyora babeire nere ase kegeke ase hairanetenga maega yae kare ne chingoma chintindi abu kerairana kobota sobo nigarwete sobo na kogania kotebya nginanga amwe chibesa chishiringi 50 eriogo chekogora maguta yetukia tachikoirana oikawo kwaye omwana oyo Joyce abwate miaka 13 bono arwete gaiga ekababuna sokeiro omonto gete okore bucheri nendo bwate wines and spirits ona karage ndororo ekabankorwana bare esime gache gakwa no mwako iyo mubwate agacha gatababuna mbaetana lakini tukamasabe esime ndeki baetana imwaetana muna namuchwatake karata una namuchwatake igachega ikabona agaunchuka tatu asimi tokwana emong na tauna tia amwe simrendo mwana uyenyaruka kwana na onye baetana tachi arusimi iyo omwana oya gacha akoraki akaborora arafu mwiso agatama agachanka iga ekaranja iga na baitiru abwate injuries chinyinge amasambe iga agacha kabero almost 3 weeks ekaraika 3 weeks agacha nendo ria kamorangeria kamagusaba chibesa 50 bobo akatauna ne kwenda kogenda esaluni achikogorama amaguta yetuki ekarasoka na amaguta ali yetuki nanko enda tachietirane akairana esomo gakuri karairana esomo gakuria akabora for a period of almost 1 month nige familia iga ya sabiro boene disoniri toimuke jukumu eyo bono nakie kito korigi chibesa tomuna toranyore wese abasamaria baya batokonye chia postmortem esanduku ntobwati na nonye transport kintu arikoranyo nonye chia postmortem tokore tokonye kere ntore gusento moeni gaiga. Ningependa tu kuonya wakaaji, pengine mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza
kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo. Kerekie kyo familia boigone bwatogwa ko konene ase Faith Kerubo omwana omoiseke oyo boigo ore no borema kata mwana ko Faith Kerubo ora marema wana tini kwa na isko na ondega igo joina ro igo chetwa bwatirana onsibiri chianga onkonye on timbatiga kina mende ko ni maraga kimonkonye nyaro mane bo mwana no yukaranstega ekene kerro kyo bokonyi kyabekirwo ne familia igana gusaba onde nore no wanja anyara ko baga ko yesira korwa sensemo ya Nyabikomu iye gotoka ase wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Borabuhime county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV Rizala Nyariki Steven Embonde.